Aduh. Thank you. Nah, Aduh. Dong Déwa Ratu. Jaga kéné dolané ramén penonton. Aduh. Duung kalangné kéné linggahné cara lapangan sepak bola. Aduh, pang tan mara pesu tiang ampun ngangin ngawan pangastungkara dumun. Om Swastiastu. Adi cek murid TK kan tinggal masaut tadi. Ayo nggih wawanin malih pisan. Om Swastiastu. Pang kénten, oké. Pang ten tiang yén semangat ngigel, ida dané sareng sami pang semangat masih mabalih. Aduh, jeg luar biasa penyanggra duéné to. Tepuk tangan dumun sareng penyanggra. Oh, mara negak tiang, buabang teh, buabang kopi, buabang jaja to. Nanging lacur, ya suud tiang mapayas, mara tolih adi onyang teh saget ilang, jaja ilang. Aduh, tan kenapi. Polih gén tiang atur ngayah mriki bedemen atin tiangé to. Apa buin kasarengin penabuh nak bagus-bagus kéné, tepuk tangan malih pisan buat penabuh duéné niki. Oh, truna, truna to. Sing ada nyak nyentana ke Tegallalang Gianyar né besik, oh. Tiang jomblo, Beli. Kéngén? Apa aja gelur-gelur itu? Aduh, ya. Oh, niki tukang suling tiangé Truli siki. Uning Ibu Truli? Truna lingsir. Aduh, jeg. Swastiastu, Beli, tukang gupek tiangé. Bé, jang malu HP, Beli. Péh, monto geluran sing masih makipekan. Luung kulitné to. Hitam manis. Hitam niki nu manisné ilang. Péh, ampun udah tunangan, Beli. Kuda? Telu. Bé, Bukit Asa, jukut pangkung, asal kondén sah, nak dadi tikung. Aduh. Adi onyang takon ngelah tunangan, ada ngelah tunangan ada dini. Béh, luung Beli ya. Brio anak, melang benjak sayang suyung mulih, Beli. Jati kondén ngelah tunangan. Kayun nyentana Tegallalang. Tiang madué tanah linggah. Tanah pisaga. Aduh, né luung murid TK ini to. Oh, SD. Aduh, kadén ja TK kéné cenik-cenik cara blecing-blecing kéné to. Yuk, siapa bertiga mau maju ke depan di sini sama Mok Gék? Tak kasih uang 10.000. Ayo naik, siapa cepat dia dapat. Nepes, sekat, saya uluk-uluk. Pang tekaan, oh, pé 10.000 doh. Yuk naik bertiga. Sekan bertiga, saya kok di dia no. Betawang yang di dia, dia kencah di tengah kalangan ya. Yuk naik bertiga. Yuk naik. Gak apa-apa. Yuk naik. Wéh, sombong nak kayak Bang Pis sing nyak. Sekan sing nyak, seadanya nih. Yuk naik bertiga, siapa cepat? Yuk nih, nih, nih. Main naik. Aduh, nyang ané kawan mulai berarti. Sajan. Sekan seadanya nih. Nih, sekan nih 10.000 nih. Tapi dong ngejak lu. Sing di dia 10.000. Yuk nih. Bertiga. Jenggung saling gebek aja timpalnya di situ dah. Sing nyak bin celapan. Aduh, swastiastu, Bapak. Ngajak rabi mriki. Aniké rabin Bapak. Oh, kali di perantanan, béh. Yén ampun kénten, bong tiang rayu Bapak menjadi belakang, kau bungut tiang kan kurang nyan. Aduh, jaga. Ayo niku wantah anggén titiang kegonjakan. Pamekasé mangkin wénten titiang riki ring swarga, no. Ngiring sapamargan Ida Hyang Begawan. Nanging nak ten titiang ngayah driki ngajak lantas tiang nyama. Dong ija kadén laku né jani sing bangun-bangun. Mangkin yén ten gelurin tiang ten ampun bangun niki. Luh. Luh. Apa, Rai? Énggal, énggal, pesu énggal kalian penonton kéné dini. Sepan ja Ida. Uli tuni mapayas sing suud-suud. Ada nak mabalih to, Rai? Péh ajak 2.000. Nah, yén ada nak mabalih pang maciri yang Petru, pang maciri yang medal, ada tepuk tangan malu, Rai. Oh, tepuk tangan dumun sareng sami. Makiré pesu, magenep tetagihané. Itu namang Ida. Rai. Kéngkén. Ayo. Nah, durus lautang naké Luh. Raga lempang Kéngkén, adi makesiab adi? Adéng-adéng, buka langsé, bénjang langsé ngeles bén gedé gaé panitia meni langsé. Nu teka bunganya, Hah? Nu teka. Teka. Kéngkén. Luar biasa. Luar biasa. Dija adané di Abuan? Sing di Abuan. Dija adané, Rai? Di Bangli di Abuan, ao bener. Oh, saja, ini luar biasa, Mang. Apa gue ada tunangan yang itu? Oh, kalau tunangan ini nih. Nyén tunangan ini. Gus Krisna. Ah. Sira wastané Gus Krisna tuh. Yola, sapa kepatut mulih? Kéngkén? Hah? Apa orangnya? Nah, Gus Krisna. Lihat karena raga apa yang semangat ada nayang. Oh, gitu. Ajan. Kéngkén kan uli kudang bulan, yang ulam yang paman yang ada nayang. Oh, gitu. Paman ngatur mayah. Iya. Asik. Asal membangkit semangat. Payas lah, Les, toh. Jeg sajan, Mbak. Kéngkén. Adi telah meléndés payas adi. Aduh, jeg nyonyo meléndés, buli dibi orang cangin ajak ngayang, abon nang semaga apa dadua aku nganjel pas sing meléndés begitu. Nyi negol di busan tali rapian, boh, nyi. Apa? Tali rapian. Tali rapian. Lah, mau klepet tuh. Sajan tali rapian sing mempan aku nyot, tali sampi mani abang baru aja. Oke, itu. Nah, aduh, jeg. Aduh, Rai. Kéngkén. Ngeranang yang semangat ini ngatur ngayah nih. Apa nih ngeranang yang semangat ngatur ngayah? Sekaa gong nih, Mas Adam. Sajan. Sekaa gong bagus-bagus. Bagus, bagus. Luar biasa. Kita petangan numun sendong tiangé. Oh. Sombong, mara ketarang, onyang, nguntul, méak betén. Yén ditu di gumi nyi ngigel pang sing paling aget lansiang aman. Sajan. Apa luwih ibu-ibu luar biasa cantik-cantik. Oh. Dia kembarnya mah balik seton sik, Rai. Nengkén kembaran. Nih, ibu sekau baju orin. Oh, baju orin. Peh. Aduh, foto. Yén perbandingan. Oh, yén ibu-ibu itu. Bodéné cara bonsai. Cara bonsai. Ngawangi bonsai. Apa tuh bonsai? Bontok seksi aduhai. Yén, yén. Melénan bedik. Apa anu médané? A B C D. Apa tuh, Rai? Atas bawah cara dream. Men saja duur batis bejek baong tepuk neken oleh bangkiang. Asa mang modot timpal nyi jak paling si malu, ah. Oh, si Apa buin ibu nama tedoh né, Ratu Rai. Moglong né dong, dong. Iya, nak subur-subur, nak dini nyi sing nawang. Oh. Dulu kita nyonyo nang, wah. Nyonyo nang gedai. Yén to nyonyo asli. Jitné masih gedai. Yang nang gedai itu man ngentut. Kéngkén. Bisa sibak tingkat penuh. Aduh. Aduh. Ah, nggih. Ujang sing kéto, Rai. Ah, kéngkén. Aduh. Tak kenal maka tak sayang. Oh, kenalan malu ya tuh. Kenalkan diri malu. Nah. Yang nunas tukang petuk, yang kideknya. Ané ké tukang tuk tuh. Sira mah tutuk. Aing gedé panggul. Rai. Kéngkén. Tolih ida tukang tuk, ah. Kéngkén. Bajuné. Bajuné. Ketat pas body. Ai. Mara ketarang gitu salting beli ya tuh. Tolih nama tekel, Rai. Kéngkén. Prajani bajuné di muka gagah tuh. Pangenah kena tangkahnya. Pemikat cewek-cewek sih ya tuh. Rai. Kéngkén. Tolih yang beli tuh beli. Men kéngkén. Tolih ida kulitnya. Kéngkén kulitnya. Selem. Ada peragaan mau baju putih. Sing selem. Kéngkén. Biru dongker. Dan moto bagus nih, jangan ngawang-ngawang. Bagus, pakai kacamata. Jomblo tuh. Jomblo. Jomblo. Iya, nak cagar pekidih tuh. Oh, cagar pekidih. Cagar pekidih. Peh. Iya, ngidih. Sing. Iya. Nang ini. Aduh. Eh, dia nak kayak gini ngorang gitu, beli. Iya, orang bencong. Iya. Ya, benar, betul, tidak ini semuanya. Om Swastiastu, Swami Dongkok. Waduh, yang kok benar, nih. Aduh, coba panggul ya, Bos. Mimi ratu cenik panggul, ya. Adi coba pakai Anunya, monto masih ceniknya. Wah. Weh, Adi rayu monto ngejar, Adi. Kéngkén, jomblo masih ada. Om Swastiastu, sami titiang niku Luh Bunder rauh mriki. Yang liku muani saking Gulingan Mengwi, wantah ngibur ida dané sareng sami. Ampura titiang jani wénten piwagi riki. Ampura ya, ya. Iya. Nunas pangampura majeng ring semeton sami. Jaga asal bebang gitu. Nah, kéngkén tukang kendangnya sebenarnya ya. Lah sentimen pribadi tukang kendang itu. Tukang itu. Kéngkén. Pelatih nih di muka. Oh, pelatih nih. Apa buin tunangan tukang kendang? Oh, tukang kendang tunangannya. Sing ngedurin kendang. Oh, udah durinan. Cang nggak berubah keturunan. Cang kan suba gedé buntar. Ah. Cang ngalih pasang, cang pang berang lantang. Aduh, ampura, Li. Yén iki juang. Yén iki juang. Jaga sata caca uli. Jaga sata caca uli. Kemudian tumben tiang buka kéné. Adi cang benyah, Adi. Aduh. Jeg. Kasal bebang rayu nak truna. Sajan. Eh, kadén nyi gén ngelah gendingan. Kéngkén? Ah, cang nak ngelah masih gendingan. Kéngkén? Masih bang bagus kan beli. Kéngkén nang bang tiang lakar madaya ngelah somah nakalné buka beli. Tetara, tetara, suba pindo, ngajak somah pisan Sing bajang, sing tua, kén, kén, kén beli masih kano. Semangat san tukang tu, eh, Bu. Aduh. Kéngkén? Kéngkén, Gus? Kejep keningné. Kéngkénan kejep kening. Bani. Nyén ja bani niman? Hah? Sing niman raga, niman ni. Niman ni, kén. Kalian ni, Bo. Iya, ni, niman, ni basah-basah. Niman kan mani man bencong. Aduh. Di nyanyi. Kéngkén? Marang-marang mogé, om, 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 gitu. Eh, Gus, pas, Gus. Sing mok-mok. Om, oh. Hai. Oké, oké. Mungkin sing mempan jak rayuan truna-truna dini sing. Menapa? Jani hiburan jogéd. Oh, pang onyang man ngatur ngayah sih gitu. Jogéd bumbung suling kayu, jogéd bumbung beling payu. Lanang-lanang sané arsa ngibing. Ayo, Beli. Adi nunggu pitung kan, Adi? Wéh, magamel, sing magending. Asik. Swastiastu, Gusti Aji. Ayo, kita sareng-sareng aja. Aduh, kesian, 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 kesian. Ayo, naik. Asik. Inilah dia, Paman Sengkuni. Niki mako jero. Ulung mako kanti bersemangat kalau ngibing. Wénten malih niki. Ayo Beli, mriki nah. Adi onyang isa ngentut tadi. Asik, oh nih. Ngecek lah, sama ini. Oke, nih. Tadi kalau layangan buka tadi. Pada. Wénten malih niki. Ija laku tuna-tuna né adi onyang lori mengko bani. Oh, jero kayun. Asik. Ayo, Bli. Lagi sekali. Nah, jani, Jo. Ini kal ngigel apa kal ngulah kedis, ya? Gus. Apa Gus nih? Bangun, bangun. Mara ke depan mriki, nih. Nah, Bapak urin tiang ibing. Adi Pak cara ngejuk céléng, Pak? Ngawang-ngawang ini ngejuk céléng orang ini aja. Saya ngejuk céléng. Sing. Ini dunia sing tawang ini. Apa? Tukang parkir di depan mara nih. Oh, dan ini nyetop pisan. Oh. Ulang sayang tukang kenang. Apa lagi ya? Ayo, Pak. Benang, benang, ibing, bencong, tengah malam nih. Suksma. Ayo, lanang-lanang, wénten malih asing ibing. Adi onyang jeg tulis, lah tembok, gitu nih. Ayo, mriki, Gus. Iya. Oh, ini mara aja. Enyok-enyok, Adi. Asik. Aduh. Nyaman, gitu. Aduh, jeg sajan, Bo. Jeg heran bener cang ajak pengibing ané nganggo baju ungu dunian to. Asané mara bangun to kepupung sing. Sing mabunuh né atmané. Sing mabunuh atmané. Hai. Kéngkén. Pengibing di Siduri sih itu. Kéngkén. Mirip jang ketonan. Oh. Nak suud metres to. Suud muja? Suud metres. Adi kéto? Jeg saja. Tapi luar biasa pengibing. Oh, tepuk tangan dumun sareng sami dong. Jeg semangat-semangat ngaturang ayah. Ini ada gumi seni. Gumi seni. Taén ini, Bu, ah. Kéngkén. Punyan beton, apa, nyan gedang, mentik di beton tuh. Sajan punyan gedang, kayaknya nyela gedang di tengah dong. Pang Cina Calonarang ada anak. Oh, pang serem sih gitu. Men bener. Rai. Lagi kéngkén. Sing jadi sing gitu, sing gitu, Rai. Pang sing uliané keduken iraga dini ngatur naya. Kéngkén sepatut iraga dini dadi pengayah, suud mondok rada gruduk sing gitu. Men bener, Rai. Iraga menyama ajak dadua. Nah, saja dulu. Ida anak lingsir. Ida Hyang Aji kéngkén patut nih lagu. Saja. Nah, paling melah Ida lantang ilmu. Nah, jalan-jalan lo, pang ada iring iraga dini sing kéto. Akagancangan pajalané tan rerenan. Jalan bibi dua menit. Jalan, jalan, jalan. Lah, melanyi ngalih tongos. Nah, siapa, siapa, Rai? Kéné, ba kumat, makejang penyakitné, jang igel. Belum namanya. Singgih Ratu Hyang Begawan. Durus-durus medal anggan Palungguh Cokor I Ratu. Duaning titiang driki sareng kalih sampun sayaga nyanggra sapamargan Palungguh Cokor I Ratu. Iya, to si mangu sira. Begawan Natan Nara. Durus, Ratu. Ya ta sira mapuspata Begawan Wiswakarma. Da kapesengan Begawan Wiswakarma. Dasar to, Rai. Inggih durus-durus medal, Ratu. Nalise. Apan sampun rima samuja ring padan ira Paduka Betari. Ya. Nanaku sila kama mangkin sulasih. Oh, iya, iya. Singgih titiang, Ratu. Ayo, nunaning kandang yatna. Duk kapan titiang sareng kalih nunaning prayatna, titiang sampun sayaga. Sigra, sigra. Siap, Yang, Iman, ya. Jelek, kesiap bumi ya, tuh. Bonkahné wéh. Bonkah ni maksudné, ampura, Ratu. Tawang Betara né. Madingeh nyé, senadi ngawag-ngawag. Yén sulasih kuang nilo tamu. Singgih, Ratu. Yéning kéné lah pada adan sikil. Lelaga kembali pemikiran sira rami. Anggep sayuwakti titiang, Ratu, kantenang sapamedal Palungguh Cokor I Ratu. Yéning nirgamayang titiang drika ring catus pati. Oh. Waluya sakadi Sang Hyang Catur Muka, Ratu, mapalemahan ring Palungguh Cokor I Ratu. Men ring dija aliang tiang? Awak ngoyong dini di swargan. Men kadi ngoyong di swargan, aliang di mercapada, saé dah kénten. Lan tawang ni, nyén bapa? Bapa arsiték swargané, ané muka pira nyai? Aduh, kalawané nyai. Bapa wahé bukan situ tempat ané madan manusa. Arsiték aliang di mercapada, dini di swargan, kayu-kayu siapa? Oh, di swargan, jani aliang saé. Di swargan. Oh, aliang niki saé jani dini di swargan. Cara dia di swargan. Ada, nyejok pecak tu, batak aliang saé moto kan sing idang. Yén rereh tiang niki ring swargan, waluya sakadi Sang Hyang Indra mapalemahan ring agan Palungguh. Ada sayuwakti patut, Ratu. Woi, sira Sang Hyang Indra kuanta. Ada sayuwakti ya, Ratu. Oyong, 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 oyong. Pasah peteng pajak. Singgih Ratu Hyang Begawan. Medal ring rahina mangkin minab wénten tel pawecana sané jagi kabaosang ring titiang sareng kalih inggih durus-durus Ratu. Inggih durus-durus macecingak. Nah, singgih tamu ketekani tanang. Lagi titiang-titiang Ratu. Mangké larang kena sojar sira rami ayo. Singgih Ratu, titiang sampun misadia méngbengang kuping. Pacang miragiang pawecanan Palungguh Cokor I Ratu. Luir kahanan marikanang swarga loka. Wénten mangkin ring swarga loka. Andoné diuta jani di swarga loka, magejaran swarga. Inggih, Ratu. Napi punika sané ngawinang, Ratu? Wir sira sahanan ikanang para watekan déwata. Déwata pada mawas-awas ri kahanan ikanang swarga loka. Makejang déwata. Nyah, takut. Oh, samian nika para déwata né. Ayo, oke. Déwata nawa sanga, kan nyah. Aduh, napi punika, Ratu? Mapan marikanang mercapada. Ring mercapada wénten napi punika? Iya, Tuhana, kalau natanana singsal maka ngaran suna ketekan ikanang. Oh, ring mercapada wénten buta kala sareng kalih. Kénten. Mawasta sunda sareng upasunda. Ika sané mawinan. Iya, to sira suna ketekan ikanang suna angregana panugrahan sira Hyang Hyang Brahma. Iya, nunas panugrahan sira Hyang Hyang Brahma. Yén né kanti kapicak. Sapunapi? Yén, ya, kalau tokoh swarga. Musak ngasik punika ring swargan, kénten. Sinah déwa makejang lakar kalah, makejang déwa lakar kalah. Oh, bedinga nih. Apa buin masan jani? Inggih sapunapi? Luir ikang manusa marikanang mercapada. Lempas dening lengning sastra kaiket dening sira sang melepas. Akéh manusané sané lempas tekéning dharma to, kénten. Mapi-mapi parab dening Betara. Onyang ngaku be ngwikan cara Betara. Saya wakti, saya Pramada sira sang pandita. Pramada ring Ida Sang Pandita. Ya, mawi jagat kabrebehan. Ke sané ngawinang jagat kabrebehan. Angin mangkin sapunapi antuk, Ratu? Mangké ana sadnyan sira ramya ya, Bapa. Mapan sira Ibu Sunda nglarakan semadi. Jani cening temu sila. Ia pang kanti sing ngidang ia nangun ané madan yasa. Yéné kanti ngidang ia nangun yasa, nah, suarga. Aluh, jani raga ajak dua matugas, ngoda punika petapan Sunda apa Sunda, ya, pang gagal. Pang sing maan, pang sing ngidang. Ya, apa I Déwa? Pang ngidang. Nggih. Nak I Déwa mula ané lakar utus bapa, pang ngidang I Déwa ané tercapai. Yén sampun kénten banggiang, ampun tiang sareng kalih punika kamarcapada. Wala yatna, yatna, ya, ya, dekingan. Inggih, Ratu. Ya, don nangkana sira ramya ya bapa mipraya alungguh parikanang kesatuan. Inggih, durus, durus, inggih, Ratu. Durus, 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 ya, ya, menjadi. Inggih, titiang, titiang sairing, Ratu. mademen. Orena ngayah mriki ring Pura Dalem. Kuasan. Dalem ini ya. Pura Dalem. Sari. Disambung jadi Dalem Sari. Suka. Mademen. Uling jumah luas. Orena kén pamangku dui, mangku. Wéh, padahal. Benjep kabuan ada SMP menang kajo. Jeg ngurus. Mara tolih ada pertemuan, ada pengkolan, jeg ngurus warga pamangku dui, pamangku dui dah. Jeg murid tapi matakon di warungé delok né. Pak, Pak, Pura Dalemé dija, Pak? Bapak belok kanan, meneng kaja ya, Pak? Biar meneng kaja. Untung tepuk semetoné pilih tongos parkir, loh. Pregina pilih tongos parkir. Di supaya neked dini di pura. Mara nengah. Bapak PKK né bapak ngabang kopi. Oh, sing ibu PKK ngabang kopi. Béh, matanding. Ampun, wengi niki, Bu. Matanding ibu wengi. Di supaya neked. Oh. Kopiné abang kén bapak PKK. Urusan, Pak. Nggih. Mara neked. Sing anané madang. Busuk gelas. Dan buka tekep kopi sing man. Sampai gelas saya mau payah, sama kedui pun nelpon bangsa tekepuk. Dija né, dija né. Oh. Jeg sing makan jani datang tolih ya, Bu, tolih kopi jai. Nu suka ke jani lo. Oh. Belum pidet tuh payah sing alena pamangku dui itu lah gaé itu. Wéh, liang hidup di déwék ini. Paman. Paman Kolok. Sekenang rokok lah. Oh, ada bengong. Oh, terus, terus. Aku bener tukang soling, tukang soling. Sep. Nah, ini banyak aja. Pak Rame. Panjak semangat. Bumi gesit-gesit gini. Panjak lo ngecakang jadi pedes kan boy ini. Cengok ada paman kedui, tukang kedai. Oh. Slow, slow. Oh, slow. Cak. Cuk. Wah, oleh duduk pecah. Ulang, ulang, ulang. Cuk, cuk. Wah, saya ngelir. Oh. Cuk. Ini masalah banyak beli apa setelah. Ayo, mau. Ai. Eh, anak muda ini jelema. Udah takut-takut yang jelema. Ai. Ai. Bener, bener. Ai, oh. Meh. Nek, nek, jangan, jangan orang main bejujok. Kelat, kelat, jangan lindung. Huh. Yang maruang kalau ini jadi. Dari kang pertiwi dalil. Wah, wah, bahaya, teja, lintang terang dalil, kata-kata Surya Chandra. Lihat saja beli, perjalanan kami bekejaran, selawa berjalan. Ya. Aja jujur. Ya. Iya. Ayo, ayo, tuli walian. Saya gerigang, kapan ijang. Wapan, beli satu kalau pakai. Naya tohana sing sa, kalau singang marwan tadi kanan, jagat tapu sangsan. Naya tohana kuasa kupun sira. Beli kelawan ini. Prabu Sunyata. Ayo, aja. Wah, teka, tekaning. Nara singang upa sunu marwanten kamang jagat tapu sangsan. Wajah telang, telang, telang. Ini kalaman ini kayu. Boleh, boleh, boleh. Lawan mangkene berbawan iku, wong sati ampun ampun sampun. Yen toleh berbawan itu. Jadi Indonesia tidak ingsun. Sing ada nyamain pada. Aduh. Wawo, wiwawo. Oh, jangan perayangan tadi. Wajah udah pinter. Liang, liang kan tadi di Segara. Nah, ring dija, ring dija, pakai tangan ring dija. Lawan maruan penikaran sebagai suara faktor yang kuat. Ring Segara. Ring Segara ini kalau mau indah, kalau mau ratu ring Segara, luar sekali Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna. Saya, hai, hai, bawa, bawa, bawa. Cedek. Pang jak seken, pang jak seken daki. Ah, inggih, iya. Ya, ada lian macam apa kerja budak besar tu. Iya, nina kamu yang bijang angani ratu ring Panca Pandawa. Luwih sekadi Sang Hyang Werkudara, Sang Hyang Bima. Ayo, kita tu bunyi. Ijang tengkurung bunyi-bunyi. Wajah sewaktu waktu ini. Ayo. Ayo. Semangat. Lan mengkene Benawa wanten. Lan mara wanten di kanan. Lenging wanu kang kadang Prabu Katon. Jenengan, jenengan. Yen di lenging wanu, yen di alas. Weh, sing wani. Yen mau alas. Raja utan. Raja utan. Jangan. Apa tadi itu? Apa? Oh, utan. Iya. Raja utan. Raja utan. Oh. Yen di kantor polisi caranya. Nah, yen di kantor polisi. Cara mana boleh? Cara dina dalang boy. STKT. Ada. Yen di desa para pakraman caranya. Ya, pakraman beliau tuh, beli tempat. Ibu bendesa. Ada jero mekel. Oh. Jangan. Macam manut di kayu nang ratu. Yen di daerah caranya. Ya, begitu. Di daerah. Ring daerah. Oh. Hei, Sang Hyang Murdaning Jagat. Bener, Baliun. Yen di apa dana di daerah, daerah Bali. Bupati. Karo Pak Loster. Eh, Pak. Pak Bupati. Pak Bupati yen di Bali. Yen provinsi. Nah, provinsi. Oh, iya, begitu. Amat tuh. Oh, muji-muji, baru wanti. Ternyata ada yang muji-muji. Walaupun di pertanian begini. Nah, napi sane ngranaya? Para Tuhan susah. Kemudian boleh penugrahan, kemudian itu setata, apa nak pengaturan. Sing suwun-suwun ane madan ngetan sastra, ngajar sastra. Oh, ring Sang Hyang Aji, kan ring Ajang Prabu Kiai. Kira-kira tuh. Apan pun kuasa berkuasa berkala saja. Enak makin. Langkung hidup berkala semua. Unsur wanu laut mereka dan kota. Papan ribuan makan muka. Mari dia. Iya. Wah, kau kena kali ngantuk mampu lo. Iya, iya. Mangke. Wah, pananu sapa sama yaya itu. Oh, sudah. Wah, pan yaya deki pinaka narasina marwati kanang kakak. Iya, wes, bangun wasta. Yata gati kana. Mur. Nah, kita budaya jagat yang jadi tamu di sana. Apa ada itu? Super ada itu. Sami kawikanan indik jagat. Wah, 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 wah. Yen samangkana paling ke manusia bisa buta mutih. Waduh, lawan sira Prabu Sulu Uku Sulu. Sing manusia. Bakti. Oh. Yo, yo, mara batang jelema. Jelema. Manusia. Manusia. Yen setan, kama, mabedi, buta kala, buta kali. Turun. Anu, sida ngawain pandé. Keris, pedang. Nasi balik. Tanana pura nang rangsek, yatu gati kana kawisésan. Saya wakti, sakani kawisésan malu kau ratu. Yang saktiné, ya. Ada gaé pandé. Pas. Israel. Iya. Wah, iya. Sama ada. Wah, tangian ya. Iya, terus, terus. Iya, iya, macam ini. Sang Hyang Téja kaliput déning méga dados macam makayang dados. Oh, bener, ayo, saturan. Ika sané makawinang sungsut pikayunan Ratu, bukan misi dayang. Suwun kutus apa? Sia. Sia, sia. Anak ibu penguat. Terus, panguasa yata gati panampun. Kéwala, Yayan. Oh, bener, ling sira, Yayan. Kapan Yayan kita panguasa yata gati kanan? Suah, lega. Yan aliang di rumah tangga. Karo apa adane saya tanda kanan. Wah. Kalau jadi rumah tangga, sareng ai duka. Ai duka deh. Nah, nyam. Nyam sing asapa? Kang sing suwun putus. Oh. Bener, ada orang. Kang sing sia-sia. Sia-sia. Woi. Wah. Yén kang sida nguasain anu. Yén sing liyan bur. Oh, wah. Sing idang wasa-wasi. Sing idang. Apa tadi kok suah? Au, lanjut. Di kau aman ulun menanti ada sing baru. Nirga, nirgawe, kade nangani ratu. Pinaka apa dan duduk jagat, iki ring jagat atak, atak pun saja. Dan sida, dengan duduk jagat. Ayo, Dewi, pinaka ada sing. Bilih, bilih, kasebut, bersinar. Waktu kesan, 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 mau tahu. Mau tahu. Satria sing ada mapan mapan sing ada mapan satria di muda tapak. Sing ada istilah satria, coba kali jam. Jabur. Aduh. Aduh. Apa keng sepeden pantangan ini? Ayo, Ki. Waduh, calo imudan tani. Yen buat dirapot sama sedekah, pasti angin bakal ngelindus. Yen semua itu masih tenang, ayo. Angin itu masih ngelindus. Kacau, Bang Dodo, Bang Yak, Bang Yak, Bang Dodo. Yen mau tidur malam, pasti wangi itu barat. Barat. Godaan akeh. Apan kita jadi guru kali sesana. Apan pun kuasuan juga para sesuatu. Apan jani lo. Wah, saya kamu nangkil. Saya waktu semua. Ayo, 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 ayo. Iya. Bos, orang mau kita. Wacana pun sudah ya. Kenapa masih ada 29? Oke lah. Mangdane Sang Hyang Siwa ngicen panugraha. Ayo, ayo, ayo. Anak dipalaya. Ratu, Ratu, Ratu. Hei, yén sama kalau. Wah, para lawan akan selesai. Kenapa begitu? Raris Ratu. Mati kiri bulan tidak dimenang. Ada jani sabuah maos kadén. Bang sida jani nyiyagayang. Nawang mara panjang, makejang, bang sida nyarang iring, nanging sadurung Ida pacang lunga. Itu apa raga kami sami kamu pesaro. Utus ka Ida, bang nyiyagayang, indik rayunan, apa ya pulang balik nih. Sadurung Ida pacang paksa balik. Kuwi. Di tengah kasakan, ya, di tengah pamargi. Jalan-jalan di sini, di tengah pamargi. Jalan-jalan pamargi. Ini menjadi pemargi dan lakar larang tapa berarti yoga. Sekali grisek-grisek betapa. Konsentrasi penuh. Konsentrasi penuh. Bila nyamuk mengingat, jangan ditampuk. Biar dia mengugut, bang, bang jenggot sekali mau grisekan, ya, tadi tampuk. Biar dia mundur, biar gengger, pokoknya dia betapa. Bertapa, ingat bernapas. Aduh, istri. Adi ada togok nyelek gedang dadua di. Eh, ngoyong, ngoyong. Ngoyong. Maju, maju, man, yolas nih. Kéngkén saja. Aduh, nang istri. Ada togok ini zaman dulu. Nah, betul. Mau kuang sih, langsing, langsing. Ngawang-ngawang. Udah ganggu dong. Aduh, Rai. Adi sing dadi ganggu, di. Nyamuk pun tak bisa mengganggu. Ada dong sudah. Tiang jero né ada sing kang idang bekrisi. Oh, Rai. Kalipet tiang, Rai. Sajan lo. Aduh, Dok. Yang kene, Dok. Lo. Adéng-adéng. Saya kenyang-kenyang. Dia cabut tuh jenggot nang kene. Oh, wis ceria Allah. Aduh, beli. Cek sajan lo. Sampun rauh. Wadah. Nih. Ini berat. Ada di sini apa? Aku, ini cek bodoh. Wanita. Oh. Tatakan beli tiang Déwi Kén Sulasih. Aku berlari. Tiang sama beli. Luki, mudah-mudah. Ini sing tetap berdiri. Ya. Muncul dicegah, pulang pun tiba. Adi, jangan ini betapa. Apa? Apa? Nasi kan apa, apa, apa? Adi bedé, Adi. Ayo, hei. Ratu nantinya tergoda. Bener. Né sajan mula. Rayu amuntungnya bangun. Perwadan gén. Galon. Kéngkén. Kedua milih ini loh. Wéh, ratu bisa, ratu raksasa bisa milih. Saja. Ratu raksasa. Sing demen apa ya? Ada. Saja. Kéngkén beli. Pang sing beli makerah lawan tiang. Jani pang beli masiat mangkin. Sira sané prasida. Ah, kéngkéné menang. Yén saja ulian. Jeneng, kéngkén tresnan beliné ka tiang. Ngrebut nak elok nenenan. Ampunan. Nyaman. Iya, Ratu. Ayo, Ratu. Aku adalah terpaksa. Ada terpaksa. Benar ceritanya gitu. Wéh, sakit ada terpaksa. Benar ceritanya gitu. Né, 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 gedé bunyiné, Rai. Ayo, kan kita ini, sut malu, dan Yé, adi sut adi ayu. Ya, mula-mula. Sudah. Ah, nah, jalan-jalan. Eh, rakan tuh. Eh, déwa. Ulian wang istri. Ulian, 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 pegang. Tukang wirang, batal niki ulian anu seneng nggih, Bapak Ibu. Wah, bener, kayu satu lagi. Nah, mula apa ané apa rasa adi? Iya, nana wong gawe ini. Lis kayu patung karo wong anak petapan. Ulian matapa bodoh no dengan dedari nak nyentuh berani. Oke, makan tuh beraya. Dani-dani lah kamu kayu lah kamu bubar. Kamu ngecut aku ada. Oh, ya, ayo, teki. Eh, rakan. Eh, Déwa. Ida lagi ngetot wong pasti kan. Di Déwa lah ngetot anak kilo orang. Lén-lén malu. Lén-lén malu. Di mulut juga. Ngetot wong pasti. Sawiréh. Di jangan teman masih pada aja kena luntut. Apa, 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 apa? Itu suka. Bawa suruh bawa sih. Wah. Eh, sudah. Eh, sudah, Déwa. Mara ngulang dia. Apa né ngurun? Merasa, meraka lagi gitu. Enak. Ulian luar apa istri? Sedok gawe sitane lagi. Ayo, aku benar gitu. Ora pun nista. Nama kelas sampun kacet. Nah, yén mula ulian ati. Beli nggak mau wirang, masih dapat ulian anak lo. Ulian beli demam masih patut. Ini kakinya pakai itu. Merebut, merebut. Sebuah kemerebut. Ada. Siap aja ada. Ayo, ayo, ayo. Lawan sira. Oh. Manunggal nglawan dané, oh, Upasunda. Mangda lahan setematan nyata lagi karena kaum saya tuh. Dening pusaka. Jani édéngang, édéngang kesaktian déwané nganggon senjata. Sigria. Yang lambat. Lanjut. Tes, malu tes, malu bengkel. Sudah begitu. Tes, malu tes, malu tes kesaktian. Keras tadi senjata. Berperang ilmu, Bro. Lanjut, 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 lanjut. Jadi yang senjata. Berjalan. Berjalan. Ini, ini, ini. Iya, iya. Tonton, tonton, kesian aja lagi. Tonton, tonton, kesaktian yang ini. Bungkus ini. Iya, aku tahu ya. Kalah. Ya, walau mati ponakan kekawinan. Pono sira pono. Boleh, jadi kawisésan ini. Oh, bukan di pola itu. Iya. Serahkan ke tanah dalam. Yang libar balik kena taru. Yén ada di taru nih, kan? Oh. Tanah dalam di. Serahkan ke metemah kadang durga. Sing ada lem, semeton itu. Metemah durga. Ring pangidar-idar rupa. Oh, di pangidar-pangidar, kan? Akéh warnané. Iya, warnané. Nah. Ya, kita metu saking utak. Oh, ya tentu, uling angin. Ya, ngaran kita. Panugrahan berkenaan Betara Iswara ngarannya. Sang Hyang Iswara, icén panugrahan. Hei. Eh, sudah begitu. Déwa, Déwa Sang Sunda. Ya, kita metu saking daksina. Nah, uling kelod dadi pesunan. Kelod apa pesunan? Ida ngaran dulu Bang ngarannya. Oh, Bang. Untuk Bang. Ida panugrahan kadang Brahma ngarannya. Boleh, panugrahan. Betara Brahma. Betara Brahma. Eh, Sunda kita. Eh, Sunda, I Déwa. Yan kekom itu sakit pasti lo. Jani ada uling kau. Uling kau kebetulan, Déwa. Ika ada Durga Kuning ngarani. Oh, Durga Kuning. Durga Kuning, ngaran. Mapan kita ngurah panugrahan marikanang Betara Mahadéwa ngarani. Sang Hyang Mahadéwa, wus lalu nugraha, icén panugrahan. Icén panugrahan. Bener. Ayo. Wah, Sunda begitu. Ya, Sunda, I Déwa. Yan kita metu saking Betara. Nah, jani ya. I Déwa pesu uling anda. Sing anda lan kita metu bantu kairang ngarani. Oh, metu. Madan Durga Ireng. Durga Selem. Saja. Apa kita ora padha gelar Wisnu ya kan ya? Betara Wisnu, swasa keluar keluar keluar. Icén Nugraha. Oh. Hei. Wéh, kita sudah yang benar sekarang dia. Yes, undang, I Déwa. Kita ngaran Durga Pancawarna ngaran. Durga Pancawarna. Pancawarna. Kita ngurah terkenal marang Betara Siwa ngaran. Boleh. Dening Sang Hyang Siwa. Siwa. Eh, Suna begitu. Eh, Suna, I Déwa. Pakai sedot-sedot kau bisa ada, Bang. Nah, jani, antiang, antiang. Jani. Eh, Sunda betul. Ida tan ngelén panugrahan marikanang Betara Iswara. Mapan kita marupa marikanang Durga. Enak. Sedap kami sedap lagi. Sunda pakita. Nontang baya kita. Menawa kita sampun pepek di kandang Sura Dewarati. Lah, lah, bukan wis satu. Nah! Akéh kita baca katakan. Ya, sama tuh hutannya. Ya, perang kita orang ini. Ya. Yan tuhu kita sisya. Yan tuhu kita guru. Lah, enak. Pacentokan mangké. Sira Sunda sing enda tapak lawan. Wéh, Sunda. Ya, kalian apa kita pakai? Tiang ngaku kita lagi kebuang ke wilayah. Oleh begitu Bandung Sauci. Oneng ora. Loro, telu, 15. Sepisan guruntuk ini, Mas. Serak seneng. Tindak-tindak. Sétra Gandamayu. Wiprayan nira mangké, oh, ngadeg maring pasaran. Aku Sang Hyang Wongkara Murti Sakti. Oh, ngawakan ku Sang Hyang Siwa. Oh, simbang, simbang. Oh, kendali kasih. Oh, ngerti kasih. Oh, napak ampun. Ayo,